Tina, why yuh always a use yuh problem? Mi seh, people, a inna mi black book mi go back. Cause mi a tell unu seh mi have Tina something dem. Mi seh, mi black book mi go back. Mi always seh mi a serve, mi a go wait till mi, cause mi a tek time, cause yuh haffi tek time wid Tina, yuh know, yuh haffi tek time, yuh understand? Tina, mi want yuh come out yah come address this. If yuh name Marian Walters McLeod, and come address it wid di honest truth. Honest, honest, honest truth. Yuh is a workless. Yuh nuh supposed to a call nobody workless pon yuh. Yuh nuh supposed to a call nobody workless pon yuh. Get yuh lawyer and come. And mi nah tell no lie pon yuh. As God over mi head, yuh is a wicked. Yuh know wah a bother yuh? Di person mix it up. Tina, Dan nuh breed Casely. And yuh tek di pickney and gi it weh, breed her outta high school. Tina, yuh, how much grand pickney yuh have? Yuh nuh have one granddaughter weh a either 10 or 11 year old? Nuh dat mek yuh and Casely and di whole pickney, nuh Dan weh yuh carry yuh pickney dem go sacrifice to Dan. Don't Casely have a daughter weh yuh tek and give away? Where is dat grandchild? Yuh need to go and look fi dat grandchild before yuh come talk to people. Yuh is a wicked, yuh is a dirty, nasty, stinking serpent of a mother. Yuh coming out pon social media come try tell lie pon people. Dat nah mek nothing fi do. Yuh a workless, dirty gyal. As much as mi have one foot, dat coulda never happen to mi twin. None a, no bwoy. No bwoy cyaan play wid none a my pickney dem. None. Mi for none, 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 much less. Mi nah sacrifice my pickney dem before, so mi dead fi hungry and beg. Mi seh yuh nuh have no class, yuh nuh have no dignity. Stop come pon social media, because mi seh mi nuh have yuh ticket and mi nuh have yuh file. Mi have yuh big stinking, dirty, nasty, corrupted belly, and nuh mek mi come out yah come drop yuh out and go weh. Yuh nuh have no ambition, yuh nuh have no class, yuh nuh have no pride, yuh nuh have no dignity. Yuh nuh supposed to deh yah talk bout nobody, because yuh, Dan breed yuh daughter, Dan breed Casely, yuh tek yuh first grand pickney. Oh, yuh out yah now a come talk bout grand pickney. Yuh do Casely di wickedest. Yuh nuh supposed to out yah talk. When Shauna did live wid her father, see mi put up di post weh Shauna put up deh. See mi put up di post when Shauna go do her breast because yuh couldn't afford di money. And Tina, yuh see di business weh yuh use and thief di Nether PP loan money? Mi a go offa yuh wid it. Mi a go show yuh. Mi just find di docket. Tina, mi have everything bout yuh. Mi tell yuh, yuh don't know mi. Yuh do not know mi. Yuh don't know mi. Tell yuh, don't be bloodclaat surprised if one day yuh a tag along and yuh see mi touch yuh pon yuh shoulder. Tina, yuh do not know mi, Tina. None a unu pon yah don't know mi and don't know who mi be. None a unu nuh know weh roll mi. Unu don't know mi. Unu a try fi figure out a seh dis one foot woman here gwine show unu. Dis one foot woman here gwine show unu how it's done and how it must be done. Go look fi yuh grand pickney, yuh come out. So mi, weh yuh grand pickney deh? Weh yuh first grand pickney deh? A nuh Gigi a yuh first grand. Where is the 10 or 11 year old child, Tina? All those things a bite yuh. Why did you give away? Why didn't you put Dan to justice? Why? Why didn't you put Dan to justice, that big stinking, dirty, nasty pedophile weh yuh live with? Yuh sacrifice yuh three kids. Since yuh want fi talk bout pickney, don't you have a granddaughter that yuh take away and give like a dog puppy, thinking that yuh could get rid of the disgrace, and all those things is biting you? We cannot help yuh. Go and lock up Don, di big up man weh yuh did live wid, weh thief out di money. Don rob all three of your kids of their virginity. Isn't that a shame? Weh yuh grand pickney weh yuh tek and gi weh like dog puppy deh, go fi it? Where is your grandchild? Where is your granddaughter? You gave away that child, Tina. Yuh gi weh di pickney, Tina, come yah. Yuh see, when yuh bright, yuh stinking dirty nasty self, I will show yuh weh one foot can do. Yuh have more things fi go look, but go look, where is the grandchild? Tina three pickney dem hate her. Casely hate her because Don breed Casely and she gi weh di pickney and Casely a suffer from that trauma. Shauna hate her because Shauna did live wid her father and she tek Shauna go mek Don grind Shauna. Don grind TCJ and turn him to a full blown man. Come out and come talk. How comes yuh never talk about that? How comes yuh never talk about that? Why yuh mek mi as a one foot woman haffi come out come? Why yuh mek di one foot woman haffi come tell? Long time mi a wait fi yuh fi talk. See it come out yah now. Case a four grand pickney yuh have. Cause mi know di day when mi see a five, mi know there was some God Almighty thing, yuh know. Four grandkids yuh have, bitch. Yuh don't have three. Yuh need to stop tell lie. Four. Your first granddaughter is going 10, going on 11 now. When Casely give birth to that child, yuh gave it away because a Don breed her. Yuh nuh see seh yuh workless. Yuh nuh see seh yuh workless. No wonder why yuh couldn't go protest fi yuhself. Come here. Why yuh come here? No disrespect. Mi nuh like yuh, Michelle. Yuh nuh like mi, but mi a go call Michelle Bradshaw name right yah so. Yuh seh, a nuh wi seh, cause di whole a wi, Michelle Bradshaw nuh give birth. Why yuh couldn't go protest fi yuh pickney dem? Why yuh did need Michelle Bradshaw? Yuh so intellectual and yuh so educated. Why yuh couldn't go protest fi yuh daughter? Why yuh did? No wonder why yuh couldn't go. No wonder why yuh couldn't go, dirty, nasty, stinking, workless, drunk. Yuh couldn't did go march fi yuh pickney. Yuh never, mi nuh need nobody fi march and protest and defend mi pickney. Yuh see, when yuh did go meet di dirty woman over yah and waan go tek picture a mi pickney dem, a mi one go to di woman bout di award. Mi never need nobody help fi go defend mi pickney. A mother must not need no help fi defend her child. But yuh shame. Yuh couldn't go. So yuh wanted to use di face of Michelle Bradshaw because yuh shame fi know seh yuh do yuh kids dem di most wickedest and hurtful things. Just see a big cat. Dem mi hear seh if yuh did see di Don, Don big and stink and dirty and nasty. Dirty, nasty, stinking Tina, go look fi yuh grand pickney weh yuh gi weh like dog puppy. As don't yuh try argue wid mi out here. Carry yuh grand pickney come. Where is that grandchild? Where is that grandchild? Drunk crow, workless serpent, dirty, nasty, stinking Tina. Look pon di message weh yuh and yuh pickney dem inna argument wid. Yuh daughter do her breast before yuh cheer on yuh daughter. Yuh old czar. Yuh waan come a gwaan like yuh is nothing. Yuh grudge till yuh grudge yuh young people. If yuh can grudge yuh pickney dem, that's why yuh grudge yuh young people dem pon di media. So, cause yuh own daughter go do her breast, because di gyal go do her breast before yuh. Yuh workless, nasty, stinking, dirty serpent, yuh. Go look fi yuh grand pickney. Every grandmother glad when time dem get grand pickney. Yuh just fi keep di man before yuh keep di grand pickney. and grow it and prison dirty than bloodclaat. Yuh continue and gi weh di pickney. Move and go and go have some class. Go, yuh cyaan chat to nobody out yah. Nobody, because bad to bad, nobody nuh do dem deh nasty wickedness deh. Yuh own daughter have, go look fi yuh grand pickney weh yuh gi weh like dog puppy. Marion Walters McLeod, go tek yuh daddy out. See constructive criticism yah. Go tek yuh daddy outta di almshouse. Mi nah done wid yuh. Mi nah done wid yuh nasty stinking one beard, nasty stinking corrupted drunk crow. Go look fi Casely daughter. Casely, yuh is a big woman, yuh is another worthless one. Why unu gi weh di pickney? Justice fi di pickney weh unu gi weh like dog puppy because a Don Cocky. Move unu stinking dirty nasty bloodclaat. Inna yah, yuh pickney dem worthless. Cause Casely shoulda did come out come talk. Weh she have a hide? Weh she have a hide? A gwehn scandal unu bloodclaat out here. A gwehn mek a scandal pon unu out here. Not even Coronation Market nah turn up. So a gwehn turn dis bloodclaat yah into a protest. Go fi di grand pickney. Anytime all bloggers, anytime Tina Chin come out pon unu, unu need to ask her, where is Casely daughter? Where is her granddaughter? Anytime she come out yah come argue wid nobody, Tina, go fi yuh grandchild. Yuh is a worthless, dirty, nasty, stinking, underprivileged grandmother. Yuh is too nasty. Yuh have so much things, too much dirty, nasty, stinking skeleton inna di closet and waan come bright wid people. Never know seh mi is di wrong one fi yuh play wid out yah. Yuh see how long mi deh watch yuh, mi tell yuh seh nuh play wid mi. Anytime at all. A true I don't waan ready yet, but anytime yuh see mi ready, cause anytime mi a lick yuh, mi a clap yuh without mercy because I don't like you. I don't like yuh big stinking dirty Tina. Your days are counted. Tina, go repent and confess. Yuh is a appalling mother. Yuh sacrifice yuh children dem virginity. And when yuh done, Tina, yuh cyaan talk to nobody out yah. Yuh underage daughter going to high school. And when yuh done, lady, yuh did get it wrong. It's not Tina have di child and give it away. It's Casely. Don breed her daughter. Mi have concrete proof. Don breed Casely and Tina Chin tek di pickney and give it away. I have concrete proof. Di child will be 10 or 11. So yuh, a nuh Tina have di pickney, a Casely and gi weh di pickney. Four grand pickney Tina Chin have, and Tina live dat lie fi seh she have three grandkids. Yuh is a wicked, dirty, nasty, stinking, underprivileged drunk crow. And come out yah, come waan come gwaan. Tina, come yah. Mi and yuh backside out yah wid di one foot. I seh I gwehn tek di piece a nook and I gwehn kick yuh all over when yuh mi done wid yuh out yah. Cause memba yuh cyaan tek it, yuh know. Yuh notice how yuh post up my picture beside a young man and yuh post up Michelle. I feel very good. Continue posting mi, Tina. Post more, yuh damn idiot. I said to post more. Put mi right up there. Post more. Yuh think dat can hurt mi? Post. Stacy, mi glad yuh come. Come yah, Stacy. Yuh never know seh. Come yah, come yah, Stacy. Come yah to backside. Mi glad yuh coming. I was wondering where was you. I just share out yuh life. Did yuh know seh Don did breed Casely? And when Don breed Casely, Tina have di daughter, di pickney, di likkle girl a either 10 or 11, and Tina tek di pickney and gi it weh like dog puppy. Stacy, yuh need to talk about dis to backside and ask her where is di granddaughter. Tina Chin is worthless and nasty. Now mi wonder why she did waan Michelle when a nuh pickney. And when Michelle fi go up front inna di march, she couldn't, but Tina is a wicked, that's why Casely hate her. Then mi seh, Stacy, mi put out Rob picture, go look pon di message and grudge her daughter. Because di daughter do her breast before her, and yuh see di fraud, mi a go send it come gi yuh. Fi we report her to di IRS. Di company, di false company weh she open. Come yah, Tina, mi and yuh backside out yah wid di one foot. A seh when yuh done, yuh going, mi seh yuh going buy mi a prosthetic leg when a done wid yuh. Stacy, yuh nuh know weh Tina do. Open fa, mi seh mi go find it, mi go find it, cause mi a whole heap a sitten fi him out yah, yuh know. But mi seh, yuh know, a never did a go bright wid him, yuh know. Di gyal wid di company weh him open wid di IRS, mi a go send di paper come gi yuh. And mek when time a true di gyal open, di gyal breed, Dan breed Casely, and she gi weh di pickney, Tina Chin. Then mi a go gi yuh one neda sin ting now. Cause mi nah hide lick him, yuh know. Yuh see di company weh him open, weh him tek di second PP loan, weh him go pile up him breast wid, mi a go send it come gi yuh too. Because we a expose her right out yah, Tina. Yuh wrong fi trouble mi. Yuh did wrong fi tell lie pon mi, Tina. A did tell yuh seh when a libit, dat time mi libit, yuh know, mi granny seh to mi seh one day, seh, yuh see yuh, yuh see if yuh ever dead and dem set fi yuh duppy pon somebody, Shirley duppy a go be fuckery to yuh. Tina, yuh wrong fi, mi is di wrong one. Mi is di wrong one. Tina, yah, backside. See di Zelle yah to backside. Yes, mi deh tek it, Tina. Mi a tek mi blessing. Come out here. Yes, mi deh penny up. Yuh ask fi it, mi a penny. Tina, mi a tek mi blessing, yuh bitch, yuh. Yuh can come cuss mi a same yesterday. Half a yuh see Leggy mek fi money. Lorraine, mek mi get mi little bunny in peace, yuh hear? Yuh bloodclaat, here's another one. Cause yuh love play investigation out yah, yuh never have dat one deh. Yuh fast inna so much people business dat yuh couldn't fast inna fi Tina business. How yuh never tell Tina fi go look? Mi a go send yuh di something. One kick wid di false, wid di no foot, one foot 13. I want unu beg mi buy one prosthetic leg, yuh hear, because, but mi nuh want no one leg, cause mi a hold on pon Tina and balance pon her. Mi nuh want no prosthetic leg, because every day, Tina, mi a go inna mi closet and dash out sitten fi yuh. A tell yuh seh a did a go ride yuh this weekend. A doing mi work, people. If unu hear mi machine, a hear anything, a doing mi work. But a riding Tina, a riding Tina like a horse out yah today. She too damn out of order and workless. Stacy, I shall send yuh di paper wid di fraud weh Tina commit wid Tina name when Tina did live inna di Bronx. I shall send yuh it. I ain't lying. I have proof. I see Rob picture out there. Mi put out Rob, that's Rob wife. Come find her. Cause miss, if yuh ever call mi, memba mi a look fi di video weh Tina bawl fi di man. Tina, come here, yuh out yah, come bright yuhself, yuh too nuff. Why yuh never lock up Dan? Why yuh never lock up Dan? Why yuh never lock up Dan, Tina? Yuh nasty, stinking, dirty, underprivileged backside. Yuh shoulda lock up Dan. Yuh too workless. But yuh come out yah use yuh cuss and a cuss people. Yuh too damn out of order. Yuh too nasty and stink. Weh yuh a cuss people? Yuh nuh want nobody cuss fi yuh dirty pickney dem weh yuh and dem tek di same man. Listen to mi. I said, I tell unu seh, don't be surprised if I touch Tina pon her shoulder. Yuh backside, yuh. Yuh think mi never know? Yuh know how long mi know it? Mi save di best fi last because mi seh when I done wid yuh, I gwine mek yuh brandless out yah. I gwine mek yuh stagnant backside. Yuh too nuff. Where is your granddaughter? Nuh bother wid mind my machine and di fingers. Yuh nuh bother. I have one foot, so I can lose di fingers dem too. Don't worry about dat. Just pray fi mi nuh mek Tina drop down out yah. Just pray fi mi nuh mek Tina drop down out yah. Yuh backside, yuh stuck. Yuh stagnant and stuck. Yuh waan go a Jamaica and cyaan go. Come tell di people dem why yuh cyaan go a Jamaica, Tina. Come tell di people dem why yuh cyaan go a Jamaica. She just pull off di wig. She cyaan tek. Tina, where is your granddaughter? Oh, Tina, yuh bitch, yuh. I lick yuh wid di one foot. Di one foot clot yuh backside. Yuh think mi? I tell yuh, don't play wid mi. No, she nah post CJ picture. 'Cause CJ picture soon start post, because yuh see a CJ haffi go muggle di clothes dem fi Tina's closet. People, people, come hear dat one yah. Tina tek her grand pickney when Don breed Casely. Mi a justice. Mi a carry yuh out. Yuh is a worthless, dirty woman. Yuh is a worthless, nasty, stinking, dirty woman. Tina, where is your granddaughter weh is 10 going on 11, di child dat Don breed Casely out a high school? Tina? Tina! Justice fi Casely virginity out yah. And nah stop scan. Wait till when time fi mi good neighbour Ashanti get dis. Lord Jesus, Ashanti nuh get dis yet, yuh know, because fi seh, mi saying mi nuh wake him up from morning. Anybody see Ashanti over there? When wait, I wonder if him gone a Canada. Mi a tan up inna di gyal wid di what? Mi seh di, mi, oh, mi fi, yuh rass idiot, yuh think. Do yuh, oh no, if mi let go Tina, mi a go drop. So like how mi a one foot, mi cyaan let him go. Mi hold on pon him tight and mi nah let him go, and nobody cyaan get him pon from mi. Justice fi Case, di kids dem virginity and Casely firstborn. That's why Casely hate her so. Tina tek him first grand pickney. Tina, yuh is a, Tina, bad to bad. Don't mek mi hear yuh out yah. If I ever hear yuh come out and talk bout Michelle womb again, yuh nuh fi cuss her. Because I seh bad to bad. Yuh know, dat is worse than a woman. Tina, how yuh fi tek yuh first grand pickney? Tina, which granny give weh dem first grand? Yuh is a wicked woman. Just to keep Don. Just to keep Don. No, Tina worthless, yuh know. Yuh nuh see di big daughter is a cokehead man. She deh wid, hey, mek mi tell yuh something. Yuh know seh I feel like people, mek mi tell unu people business. Lord Jesus, Ashanti a go beat mi today, but Ashanti, mi nuh care. I don't care if yuh want. Yuh know seh Casely nearly carry di pum pum go gi Ashanti. Casely nearly carry di pum pum go gi Ashanti. But yuh see di one weh sick, unu, di whole a Tina pickney dem and her a di same thing. Like di mother, so di mother, so di daughter. Yuh see di one weh sick down inna North Carolina, people, people. Yuh know seh down inna North Carolina, yuh see, true she a go down like when butter get against sun. Tina, come here, mi nah tell no lie pon yuh. Feel free fi get yuh liar. People, mi nah tell no lie pon Tina, as God is mi witness.